Viktwar lor tantasion. 1 Korintien 10, verse 13 pe dir nou, "Aucune tentation ne vous est survenue qui n'était humaine. Et Dieu, qui est fidèle, ne permettra pas que vous soyez tentés au-delà de vos forces." Eski to le dir stop ar bann tantasion? Alor sa mesaz la inn fer zis pou twa. Latantasion fer parti lavi, me Bondie pa les nou tousel dan sa leprev la. Li donn nou lafors ek enn sime sorti. To pa tousel. Ninport ki lalit to pe fer fas, Bondie ekip twa pou andire. So fidelite pli for ki ninport ki piez. Dir to lalit ki to ena enn gran Bondie. Anou priye. Segner, ed nou tini ferm fas a tantasion. Ranforsi nou leker, ekler nou disernman e rapel nou ki nou kapav sirmont latantasion atraver twa. Nou swazir pou res dan to sime. Dan nom Zezi ki nou pe priye twa. Amen.